Tarik napas pelan. Tidak perlu dalam, tidak perlu sempurna. Cukup sadari bahwa napas itu masih terjadi. Seringkali kita tidak benar-benar lelah karena hidup terlalu berat. Kita lelah karena terlalu lama memaksa diri untuk kuat. Bangun pagi dengan pikiran yang belum sepenuhnya sadar, lalu langsung memikul hari, seolah tidak ada pilihan selain terus berjalan. Padahal, bahkan sebelum kamu memikirkan apapun hari ini, tubuhmu sudah bekerja tanpa diminta. Jantung berdetak, paru-paru mengembang, kesadaran kembali hadir. Dan di titik paling sederhana itulah, syukur sebenarnya bermula. Bukan dari pencapaian, bukan dari kabar baik, bukan dari hidup yang akhirnya sesuai harapan. Tapi dari satu kesadaran kecil. Aku masih di sini. Kelelahan yang tidak pernah kamu ceritakan. Ada lelah yang tidak bisa dijelaskan dengan kata capek. Lelah yang tetap tinggal. Bahkan setelah tidur cukup lama. Lelah karena terlalu sering membandingkan hidup. Lelah karena merasa tertinggal. Lelah karena sudah berusaha bersyukur, tapi hati tetap terasa kosong. Dan mungkin, disitulah kamu mulai menyalahkan diri sendiri. Kenapa aku sulit bersyukur? Kenapa aku tidak bisa menikmati hidup? Kenapa aku selalu merasa kurang? Tenang, bukan karena kamu tidak tahu caranya bersyukur, tapi karena selama ini, syukur selalu kamu bayangkan sebagai sesuatu yang besar. Padahal jiwa tidak hidup dari hal besar, jiwa hidup dari hal yang paling kecil, namun paling jujur. Syukur bukan perayaan tapi kesadaran. Syukur bukan perasaan bahagia yang meledak-ledak. Bukan senyum lebar yang dipaksakan. Bukan kalimat indah yang diucapkan berulang-ulang tanpa benar-benar dirasakan. Syukur adalah momen ketika kamu berhenti sejenak dan berkata dalam hati, tidak apa-apa. Aku tidak harus baik-baik saja sekarang. Anehnya, disitulah pintu syukur mulai terbuka. Bukan karena hidupmu berubah, tapi karena cara kamu memeluk hidup mulai melunak. Syukur tidak meminta hidup menjadi ringan. Syukur hanya meminta kamu hadir. Di tengah hidup yang sedang berat, turunlah ke hal paling kecil. Sekarang, jangan pikirkan masa depan. Jangan ulang masa lalu. Cukup sadari tubuhmu. Rasakan kakimu menyentuh lantai. Rasakan berat badanmu ditopang bumi. Perhatikan bagaimana tubuhmu tidak jatuh, meski kamu tidak memintanya untuk menopangmu. Tanpa disadari, hidup selalu memberi sebelum kamu sempat meminta. Dan mungkin, selama ini kamu terlalu sibuk menunggu hal besar, sampai lupa menghargai yang kecil. Padahal, yang kecil itulah yang membuatmu tetap hidup. Syukur yang tidak perlu diucapkan. Ada syukur yang tidak perlu diucapkan dengan kata-kata, cukup dirasakan. Seperti saat kamu menarik napas dan tidak merasa sesak. Seperti saat kamu menutup mata dan masih bisa beristirahat. Seperti saat pagi datang dan kamu masih diberi kesempatan untuk mencoba lagi. Itu bukan hal spektakuler, tapi itulah dasar dari segalanya. Syukur tidak pernah menuntutmu merasa cukup. Syukur hanya mengajakmu mengakui bahwa hidup sedang berlangsung, menyembuhkan hubungan dengan diri sendiri. Banyak orang gagal bersyukur, bukan karena hidupnya buruk, tapi karena hubungannya dengan diri sendiri terlalu keras, terlalu banyak tuntutan, terlalu sedikit pelukan batin. Syukur dimulai saat kamu berhenti memusuhi dirimu sendiri, saat kamu berkata, aku boleh lelah, aku boleh belum sampai, aku tetap berharga meski hidupku belum seperti yang kuinginkan. Di titik itu, jiwa mulai bernapas. Syukur bukan untuk menipu realita. Syukur tidak menutup mata dari masalah. Syukur tidak menyangkal luka. Syukur tidak memaksa kamu tersenyum di tengah badai. Syukur hanya berkata pelan, aku tidak harus tenggelam di dalamnya. Masalah boleh tetap ada. Kekurangan boleh belum selesai. Tapi jiwamu tidak harus terus tegang. Dan ketegangan itulah yang selama ini menguras energimu. Penanaman kesadaran bawah sadar. Pelan-pelan, tanpa perlu dipahami secara logis, biarkan kalimat ini meresap. Kamu tidak perlu hidup sempurna untuk layak bersyukur. Kamu tidak perlu berhasil dulu untuk merasa cukup. Kamu tidak perlu sembuh total untuk boleh tenang. Cukup satu hal kecil, satu napas, satu kesadaran, dan biarkan yang kecil itu menjadi pintu bagi ketenangan yang lebih besar. Perubahan yang tidak dramatis tapi nyata. Mungkin setelah ini, hidupmu tidak langsung berubah. Masalah tidak langsung hilang. Jawaban tidak langsung datang. Tapi perhatikan, napasmu sedikit lebih panjang. Dadamu sedikit lebih lapang. Pikiranmu tidak sekeras tadi. Itu bukan sugesti kosong. Itu tanda bahwa jiwamu mulai diberi ruang. Dan dari ruang kecil itulah, syukur tumbuh. Kesadaran terakhir, mungkin hari ini belum baik. Mungkin hidup masih terasa berat. Mungkin kamu masih belum tahu harus kemana. Tapi kamu masih di sini.
masih bernapas, masih sadar, dan terkadang itu saja sudah cukup untuk menjadi alasan pertama bersyukur. Tidak besar, tidak hebat, tapi jujur, diamlah sejenak, rasakan keberadaanmu. Disitulah syukur dimulai, dari hal paling kecil yang selama ini setia menjagamu tanpa pernah menuntut apapun. Jika sampai di titik ini, hatimu terasa sedikit lebih longgar, jangan buru-buru mencari makna lain. Cukup sadari bahwa kamu sudah memberi ruang pada dirimu sendiri. Nafas baru tidak datang untuk mengubah hidupmu dalam satu malam. Nafas baru hanya mengajakmu berhenti sejenak agar kamu tidak terus berjalan dengan hati yang kelelahan. Jika hari ini kamu bisa bersyukur hanya karena masih bernapas, itu sudah lebih dari cukup. Dan jika besok kamu kembali lupa caranya merasa cukup, kamu tidak gagal. Kamu hanya manusia yang sedang belajar pulang ke dirinya sendiri. Biarkan konten ini kamu dengarkan kembali saat dunia terasa terlalu cepat, saat hatimu mulai menegang tanpa sadar. Tidak untuk menjadi lebih hebat, tidak untuk menjadi lebih kuat, tapi untuk mengingat bahwa hal paling kecil seringkali adalah hal yang paling menjaga kita. Sebelum benar-benar menutup ini, jawablah pelan di dalam hati, hal kecil apa hari ini yang sebenarnya sudah cukup untuk kamu syukuri? Tidak perlu dijawab sekarang. Biarkan pertanyaan itu menemanimu. Tarik napas, pelan, dan lanjutkan hidupmu dengan hati yang sedikit lebih lembut. Itulah nafas baru.